E kare mā, hoki mai anō ki te karere i tēnei rā. Nā, i tū te whakataetae kapa haka o te motu mā ngā kura tuarua i Tauranga Moana i tērā wiki. I reira ngā kapa toa e whakataetae ana kia kite ake ai ko wai te tino. Ko wai mā ngā whakaihuwaka i tēnei tau nei? Tēnā kia tirohia ake e tātou. Ko te kapa i tuatoru ko te Wharekura o Kirikiriroa Nō te waka o Tainui, he kapa i hua ake i te rā tuatahi o te whakataetae, otirā i te puna tuatahi, taiea te kawe, taikākā hoki te tū a tēnei kapa nei. Ko te kapa i tuarua ko Te Wharekura o Māngere, nō Tāmaki Makaurau, he kapa i waewae tapu ki te rā whiringa toa. Engari kāre i kitea he hāmaimaitanga, he taiāteatanga rānei, mea rawa ake ka kounga, Ka hiranga, ka ataahua, ana ka mihia rātou e te marea whānui. Ko te kapa i eke panuku i tēnei tau 2026, ko te kapa haka o Te Koutu nō Ngāti Whakaue i te waka o Te Arawa i Rotorua. I tuatoru rātou i te puna o te mate i te rā tuatoru o te whakataetae. Mea rawa ake ka kitea te kaha, te ihi, te kuruhuna i te rā whiringa toa kia eke ai rātou ki te tihi o Manono.